miẹn imẹ. I na hẹmwẹ ọghe okhuo do ye, I mu khama ma wẹ ma gu egbe. Ọ da vbe egbe. Emwi a ya wẹ miẹn vbe avan na. Wa miẹn okhuo do vbe, wa do, wa. Vbene uwẹ ru ye ore ba, uwẹ ru mẹ wẹ ye kue mu. Ẹ mẹ wẹ ye kue mu egbe uwẹ kiri khuo hia ni ta wẹ. Ẹ họn ẹrriọ. Wẹ sẹ ne uwẹ nọ zuọ ni, uwẹ nọ zuọ ni ya ru ẹba. Ọ wẹ ye kue mu. Wẹ kunu wẹ. Ọmwa ne uwẹ gu guan rre emwa na nian. Wẹ ma wẹ ọ zuọ nọ nian. Ọ sabọ tie ọ zuọ. Ẹ wẹ, ọ ma yin sẹ mẹ dede. It's okay. Ma wẹ ọ gba rre emwa nene okpia. Nuan to kha kpa ma wẹ. Okhuo khuẹ vbe bedroom. Ọmwẹmwẹ ne okpia, ọ rhie ọna rhie otọ wẹ. Ọkpẹ na to kha na ma, ọ na rhulẹ kpa. Okhuo ne ọ khuẹ vbe bedroom na wa rhulẹ lele. Iran eva de ne ọ ghi mwẹmwẹ. Ọ ma rẹn gui. Yẹ te u yin vberriọ ni ban. Na wẹ na rẹn gui. Na, ọ na feel sorry for oneself. Ọ ma, but not enough. But na fi werriẹ, ẹ a kha. Ne ebo tie restitution. Okay, ọre, ọ do hama rẹn wẹ, ọkpẹ ne irẹn keghe mwẹ sin, irẹn wẹ mwẹ mwẹ, bla, bla, bla. Okpia khin na, a ma ẹmwẹ ne uwa wẹ. No, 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 don't say that. I'm a different man. I'm an exception. Iyunyinmwẹ dan vberriọ ni. Wẹ mwẹ na nia. Vbe iye mu, vbe iye hama ẹvbo guọdọ ye o. Wa ma mọ na ya hama iye wẹ mẹ. Vbe iye mu ka vbe ma ẹ. Ah, ẹ o. That's okay, that's okay. Vbe eso ikhuo mu ya. Ena nọ nọ ra khare iran na. Iran ma ẹvbo na ya discipline egbe iran. Ma, that's okay, my dear, that's okay. Ya khian. Osanobua! Ẹ, ọdọ ne u la, ne u la wẹ ne ọ na sọkọ. Sẹ ya ru ni ta fi ẹvbo ya kie ẹre. Uwẹ khulo na. Uwẹ vbe mọta. Obọ mwẹ ya kie ẹre. Obọ ya kie. Obọ ya kie ẹre. Sẹ ya, imẹ te uwa suẹn na. I ma khian suẹn. Imẹ te uwa suẹn. Uwẹ! De ma khian suẹn. Ọni bẹẹ mẹ wo bi na, nọ ta da nu. Emwi rrọọ wẹ khọ, emwi rrọọ wẹ khọ, wa wẹ ma khian suẹn ba ta. Yọ wa suẹn boji boji, kere. Ọgẹ ọni wa, ọ ghe boju boju o. Akara mo, mekishi, olubanbẹ. If I catch you, not a papa o. Not a mama o. Wa de va wo. Odu okhian gbe. Now get out. Get out of this place. Honey, a wa sake boy na. Okhuo egbe nẹ. Baba na ene ene, wa sake vbe ene na. That will be stupid. How? Ọmọ mwẹ ye obọ kie ro, ọ ma kẹkẹ na rẹn vbene ọmọ ye obọ kie. Honey, u vbe jere wẹ wo bi ni wẹ. Obọ ya kie, ọ kẹkẹ na rẹn wẹ de Superman vbe na. A miẹn. How he became a Superman overnight, ọ kẹkẹ ne irẹn. Ọma, honey, ya so do I. Hmm? What's the meaning of all this? What your matter? I'm not in the mood. Saki! Saki! Ẹdẹrẹdẹ ne I he ya gua vbe owa na. Ghe, honey, u khian sisẹ mẹ vbe nian, rhunmwuda, bedroom ni, ẹdẹ suẹlẹ, I wa bu ẹdẹ. Ah, u wa sẹ vbe. Ah, Saki, u wa. Agbenu gbi flower, agbenu gbi flower. Dem na give wẹ, wẹ ti wẹ, wẹ ti wẹ. Bani le. N da nọ. Ui. Ati, ihian gbo. gbua, mẹ u ma na kpati gbua. Eye, I ma mwa ne ọ mu iwinna nuẹn. A mu ne obọ uwẹ ti unu sa gha vbe agbọn. Epa, u mẹ vbe gia flower na ban nẹ. Ẹ o, imẹ nọ ta kpa. Epa, u mẹ vbe gia flower na ban. Ẹ? Vbene a vbe khuin idobo na, vbene a khuin idobo. Epa, ọ rre ban nẹ, ọ wẹ flower ni wẹ ne I gia, I ma vbe gia ẹre, I ma da wẹ ne I gia ẹre. Wa wẹ ne imẹ, ọ rhie mẹ ma ru na. Degbe wa, degbe mwẹ wa wọ wa nọ, wa tama mwẹ, wa tama mwẹ. Ah! I ma da wa mu ubi wa yan mẹ yan na. Ubi, ubi. Obọrẹdẹ, wa miẹn ne ukpẹkhu khian dọkpa. Puyo, puyo, oh, suffer. My brother don buy motor. Puyo, puyo, no suffer. My brother don buy puyo. My brother don buy puyo. Puyo, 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 puyo. Atutu. My brother don buy puyo. Wo no wan vbe gate na, mo no wan vbe gate na. No suffer. Wa miẹn vbe agbọn. My brother don buy puyo. Puyo, puyo. No suffer. Akwa Ibom. Akwa Ibom. Yeah. My brother don buy puyo. Puyo, puyo. Wo Akwa Ibom. No suffer. Akwa Ibom mẹ rrie, ẹi mẹ rrie, usẹ ghi rrọọ. My brother don buy puyo, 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 puyo. Ọtọ de moto. Ee, puyo, puyo, puyo. Ezaza gha la wẹ gbe, ezaza gha la wẹ gbe, wa pi wa, pi wa na. Rọ ọmọ yi, ọ na gbe nọ de ya mẹ. Ọtọ ya di moto, ọtọ ya di moto, ọtọ ya de puyo, my brother don buy puyo, my brother don buy, ọtọ ya di moto. Wo ya kan mẹ, a to vbe pu esi na ke na ko, vbe winna vbe mi gho. Wo i kan mẹ wa. Ina khuin idobo na. Ẹ, a wẹ na gele bọdẹ na tẹmwata. Te ọ gha ghẹ ne egbe asa nẹ sẹ. Te asa nẹ sẹ, a miẹn wẹ, ezu ọ, mọ mi sẹ a si ye ma gbe nia. Ọtuẹn di moto vbe igue, u rhie emwi eko na winna vbe Ẹdo, u rhie emwi, u bu ẹre a rrie igue. Ha, egbọn na miẹn vision na mọ. Vbe I miẹn vbe agbọn, vbe I ghi miẹn vbe agbọn. Ọga ni mẹ winna le, ọ gha sa mẹ vbe ne a sa. Osanobua miẹn ẹghẹ ya dọlọ yi, ọ na rhie gie gun ẹwẹ ne imẹ do a winna lele. Then ikpa, I wẹ rhie emwi rrie igue. Ah, a wẹ igue la yọn ẹgbẹe rre o. Wa la dukun, wa la mẹ a miẹn vbe na. Mẹ ke mi. Ẹ si ọnii dẹdẹgbe. Wow, it's a good day. Very good, my dear darling. Wa mu egbe. Anyway, sha, I'll be back in a jiffy. Lare, lare. Wa back ni. U make ni. Oh, this one is a very big contract. Lawo. Ẹ gu mẹ lose lawo. Ọsẹ the Honorable Amos Adamu, ọ call me. Huh? Lawo. Eke nu bia ni vbe na mẹ wọ gba. Imogbe nẹ. Kíákíá. I know, my dear, look, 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 look. Remember, I told you before where we had Dambaka. We relax. Huh? Eh? Let me surprise you. Hmm? My darling. Hmm? Sẹmi ẹ. Ọ ni sẹ, a wẹ na la wa ba na, u la wa, eni na na. Sẹmi ẹ, sẹmi ẹ, I like it. Take care of yourself, I'll be back, eh? Take care of yourself quickly, man. Yeah, yeah, man. U rere re o. Ah. Ti mi se ẹ. Mẹ a dẹ bu ya. Wa mobọ tie uwẹ. Ba wẹ ni mẹ nia. Your real names. Mẹ ka tama uwẹ ni o. Ọni real name ọghe mẹ. Ne erha mu nuẹn. Erha mwẹ ma ye mwẹ ni. Why? A wa biẹ mwẹ, ovbi wa kakabọ ke na rọ biẹ mwẹ. Erha nọ biẹ mwẹ na ye mwẹ, a miẹn ẹre nọ. Erha nọ biẹ mwẹ na, ọ ma mẹ egbe, ọ ghi ma. Irẹn koko mwẹ ke do wan sẹ vbe na, irẹn wa koko imẹ, obọ irẹn mẹ na wan. So, mẹ na rhie eni ẹnrẹn na tie Aghatọtikolo, amẹ miẹn ẹdẹ, mẹ na rhie ẹre ba eni mẹ ni. Then, eni erha nọ i wa bi mẹ tobọ imẹ, na do rhie ẹre kọe, rhie kẹ ẹre. Wa ghi tie uwẹ na the full names. The full name na gha re, a i miẹn ẹre nọ, Aghatọtikolo, amẹ miẹn ẹdẹ, ne ovbi Edia. Nene ne I wa rhiẹnrhiẹn, ọ ye na miẹn te usi huan, sokpan ọ keghi tan gbe. Anyway, ne imẹ nọ wẹ ne u ma ye tae, ma ghi gu tie uwẹ Saki. Tota, do wẹ mẹ ka khuẹn wẹ na, ọ ta wẹ wa ne mẹ ya fẹ wa bun, do wẹ mẹ ka rre wan nẹ. Koda osuan okie ke suan okhuẹn mwẹ. Uyẹn ota ne u ya ye mwẹ rre na. Okha na ka bọ tan, okha ne ọ tan ka bọ wa nọ. I gha winna lele ovbi idian ọkpa Eko. Ovbi idian na rẹn Eko. Gini pa ghe mwẹ? Ọ wẹ lakpa mẹ ya suan mwẹ. Ọ wẹ lakpa mẹ ya suan mudia gate. Mẹ ka mwẹ nẹ vbe Eko, I ka mudia gate nẹ vbe Eko. I ka mudia gate nẹ vbe Eko. Hey! Ovbi idian na ni gha winna lele na. Ọ ghi ma, ọ ma, ovbi idian na rẹn, ọ ma sẹrriọ rẹn, ọvbokhan rẹn, I na khama rẹn wẹ, I khian lovbiẹ kẹ, ọ wa kue. What? Ọ wẹ ne I ya ru vbọ? Vbene na vbe gui. All right, all right, ọmọ, wẹ a vbe gi mẹ vbene uwẹ go ovbi idian. No problem. Mẹ a vbe wẹ mu wẹ vbe sa yọ, sẹ vbene ovbi idian vbe ya wẹ mu wẹ. Sokpan ọta ni nọ wẹ, u ma rhie ọmwa. So, wẹ zin egbe kherhe kherhe ne ọ bẹ mwẹ ọ te ni ra, zin egbe. Ovbi idian na, I ghi zẹ iwinna lele iran do khuẹ, emwi ne iran khuẹ ba, ọ ma ọkpa, ọ ma eva. Te imẹ sẹtin vẹn ẹbọ khọ ẹre, imẹ te I wa mu ẹbọ, I wa vẹn, I wẹ ne iran khuẹ ba, ọ ma ọkpa eva. Mẹ, I wẹ. So, iran i khuẹ nian, ọ i ke kpa, vbene emwi ọ na do wẹ mẹ. Vbọ ru yọ vbe obọ? Ọ na do wẹ ne isan, ọ na wẹ yọ, ọ na wẹ yọ, isan na ya kiri, ọ na wẹ yọ vbe obọ. Ọ wẹ kẹdẹ na kpa, ọ wẹ ne a tie mwẹ Saki. Vbọ ne iran isan na ru yọ vbe obọ na? I ma te wẹ emwi dan dẹ o, ẹdẹ ọkpa kẹkan, ẹ i wẹ ne I wa ya ru emwi dan. Vbene I wa ya kiro ni, eni iran ya mu mwẹ, iran na mu mwẹ ye eghan. I na gbe 10 years evba ni. Wẹ 10 years vbe eghan? Epa, wẹ a ghi mẹ, big boy mẹ khin, mẹ ka vbe ye eghan nẹ. I vbe ye eghan nẹ, ẹ vbe Ẹdo mwa na, Eko na ye eghan Eko. Iji mwẹ. Erha mwẹ rre evba ni, iye mwẹ rre evba ni, ne ọ khian rhie mwẹ ladian. I na wa do eghan, ọ na wa gba. De uwa wẹ sa yọ, ọ bọsẹ ma na kiri eghan ni. Ẹwinna ya ye ke ẹdẹrẹ wa rẹn wẹ, kobe ya ru emwi, kobe, kẹghẹ na di na ya ru emwi dan, ọ ma wegbe iwinna. But I na wa zẹ vbe iyo, I na zẹ nẹ vbe iyo wẹ, I khian ya ru emwi ne ọ maa, ra I khian ru iyobọ ne ọmwa, ukpa wa ya winna. Gunnuẹn, nasty thing. Emwi ne ọ ma wẹ do ya wẹ ẹdẹrriọ ni, ne uwẹ na do disturb ima vbe ọvbokhan. Ọ wa vbe kpa ẹmwẹ ọdin na miẹn wẹ ne unu wa vbe kie. Ọ ma te a rhie imẹ orhiọn vberriọ, I wa rhie obọ kan, ọ na wa kie. Ọmọ okpia ọkpa nọ rre, I ma understand ẹre, I ma understand ẹre the man, ẹ i wẹ do tama wẹ. Vba tie ẹre. Nene okpia, I ma understand ẹre, Amos. Amos Wadia. Amos Wadia. Ọsẹ wan. Mẹ ti do tama wẹ dẹrriọ. Jesus Christ. Are you sure? Imẹ vbe to ghe ma wẹ a. Epa dọmọ, dọmọ sa. Epa wẹ imẹ nọ bi mẹ, mẹ nọ Mister Unọma. Ewi mẹ nọ Mister Ben Unọma. Ah, dọmọ sa, dọmọ sa, dọmọ sa. Epa Egbegbe la wo, it was my housekeeper. Ọ wẹ ma wẹ dẹ, so irẹn ghi vbe ne u ya rrie ẹmwẹ na mu irẹn. So irẹn ta wẹ emwa na wa mẹ. That's my apartment, dọmọ sa. Ogu mẹ wa ni sa, dọmọ. tomorrow morning. Okay. It's all right, sir. Since we carry video, all right. First flight tomorrow morning. I'll be there with you, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ. Lare o, nọ wẹ ima emwi iran wẹ iran tie. Ba mẹ to ghe ma wẹ. Kunuẹ! Ne ima ye ne wẹ oti mẹ kua. Do you think I'm playing? Eh? Ima mi na na bi yo ima ku. Epa, u ma gbe, u ma mẹ gbe. Ya i gu to ghe ma wẹ. Come on, tell me the truth. Ẹmwata mẹ tama uwẹ, ẹmwata mẹ tama uwẹ wẹ, urho ne imẹ i rhie obọ kan, ọ kie. So far, ne ọ ma ya o. Ma wẹ, ẹguẹ ya wẹ mi dani. All right. Mẹ te a saku wẹ na. So now I will leave you for the night. Vbene u ya ye nene obọ ye nene sign, o sign ne obọ na, u saki, u ma ki sa o. U ya kie ma. What's here? Oh, we now. Kie, are you mad? Kie. Ọ ma guẹ kie. Wẹ ke wẹ a tie Saki. And get out from there. Ne iyobọ sẹ kha na. Wẹ tama na. I na miẹn wẹ miẹn anything ne ọ ma gba wa na. I na miẹn wẹ miẹn anything ne ọ ma gba wa na. I na miẹn wẹ miẹn anything ne ọ ma gba wa na. Wẹ si mẹ a? Isuẹ, isuẹ rẹ na. Asọn kpa, ọ yin egbe uyinmwẹ ne u yin na. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ebọ ẹre gha zọ rhie ye owa. Mommy, I didn't mean that. That's not what I meant. Eni kha wẹ, ọ khẹke wẹ nuẹn wẹ this meeting, ekene rhie na, ọ dey important. Emwi ọkpa kẹkẹ ne u bẹghe emwi ne u wẹ mwẹ rere. Awa, ẹghi ọghẹghẹ na, not this time. Ah ah. My darling, wẹ ka te vbe understand. You have been an understanding wife. I will understand, but on one condition. What condition? Anything, wa nọ. Ọna mẹ wu wẹ nọ? Of course, wẹ emwi ne I gualọ. I thought you wanted to mention a very special thing. Ah ah, honey, emwi vbe rrọọ ne ọ vbe dey special sẹ wẹ a? Wẹ i wẹ mwẹ wẹ nian. My darling, I know you love me. Yeah, sokpan la wa rhie ẹghẹ na mẹ. Gbẹdẹ a wẹ a gbe, but I will cut it short. Gbẹdẹ eva ẹkan, ekhian egbe. Take good care of yourself. Take good care of yourself. Oh, yeah, emwi ne u na ma, emwi ne u na ma, dede gu ama. Iye mẹ ghi vbe ho. Iye mẹ ghi vbe ho. Iye mẹ ghi vbe ho. A fi wẹ wu miẹn abọn. Wa tie iye mwẹ mẹ o. Ena agbọn. I gha ke parlour kpa, I gha rrie bedroom, I gha ke bedroom kpa, I gha die parlour. I gha vbe ke parlour kpa, I gha rrie corner. Ena agbọn. Ikhuo ne ọ rre ward ma ma sẹ mẹ. I gha yo, I wo ward ẹre. Ah, erha iran wa rrie na, erha iran wa rrọọ, okhuo ne ọ gu irẹn rre ward. Ah, ọ ya do gbe Osanobua. Osanobua. Hey. Ma gbọn, ma gbọn yeye. Tobọ mwẹ dẹ. Samson. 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 Ẹ ò Samson na. I sẹtin fi wa Osanobua. I sẹtin. Ah. Iya enian. Ọ ma wa mwẹ ọdọ vbene mwẹ. Ah? Erha mẹ wa dee na. A do miẹn ọmọ mwẹ. I sẹtin. I sẹtin. Hello, honey, wa die wa baba na? For God's sake, I'm a woman. Ah, ah. Of course I know. Yeah. Wẹ a die wa nian? When last do you make me feel like a woman? A wẹ ọghe erha mẹ khin. Calm down, darling. Wẹ wa die wa nian? I'll be back in a jiffy. Eh. Yeah, I dia kẹ wẹ o, wa die wa. Ah. Irẹn ghẹ ta hia miẹn vbe na. Wa rrie baba. Wa dee. I said, "I didn't even my brother." Mẹ a wa lele uwẹ khian. Egbe mwẹ wa. I said, "I didn't, my brother." Mẹ a rhie vbene na gba fa. Egbe mwẹ a ladian uzọla. Koyo, koyo. Tẹmwẹ, arena. Nọkhua mi latu. Ah. Brother, te oni gu ẹguan ke kpa. Ọna vbe khin vbọ? Brother, vbọzẹ ne baba a na bu uwẹ ọdẹ, uho ne uwa rrie. A lele rhie ọgọ kpa nẹ o. Wa yọ ni khare. Baba ma sẹ tama uwẹ dẹrẹ wẹ, a rhie okhuo ye owa nẹ, te kakabọ rhie nọ ẹre. I, ọnii kha tẹmwẹ, I te hia. Ẹ, sẹ. Ẹ, mẹ wẹ khama ọnii sẹ. I, ẹgui. Ẹgui, emwi ne ọ sẹ na te ta. A ma ya gie mwẹ uhunmwu, but ọvbokhan wẹ do talọ ma baba dẹrriọ. Wẹ, irẹn miẹn ọghe asọn, irẹn miẹn ọghe avan. Uzotọ lọ yin egbe nẹ, u na kpa, irẹn miẹn. La ima wẹ ne u ya gbe ba e, brother. Ọmọ erha mwẹ wa kha. Iye, I ma wia. A ma wẹ vbe do miẹn mwẹ wa vbe na. Ọyẹnmwẹ egbe mwẹ sẹ mwẹ wẹ I vbe rhie owa. Sokpan vbene u ya gie uwa fian gu mwẹ, ẹ ya ru mẹ a dee. Iye, egbe wọọ mwẹ o. Egbe wọọ. Egbe mwẹ wọọ. Egbe mwẹ ya wa wọọ. Ẹ o, ọni ma rhie emwa ni lọta ghe mwẹ. De egbe mwẹ ne ọ wọọ wẹ. Egbe mwẹ na wọọ mwẹ. Ọgbọngbọn vbe juẹ. Dẹdẹ ne u la owa ọdọ nẹ ne egbe mwẹ na wọọ. Ah, ovbi mwẹ kan. Owa ọdọ, ogbi wẹ mwẹ. U gha la ọ, a gha wọọ ẹre. A gha wọọ ẹre, a ke miẹn igho gbọnọ. Da egbe, wẹ miẹn. I wẹ egbe mwẹ na wọọ mwẹ nẹ simple. Imẹ ne uwẹ wẹ ne mẹ ta vbe uwẹ. Ah. Wa ya khae. Iye, uwa wa rẹn wẹ te uwa rhie emwa do zẹ yọ mwẹ tẹ, uwa ke uwa do a rrie owa. Ukpọmọ. U tie mwẹ rhe emwa ne u do a ye unu wẹ ne ọ ma ma ni ya kpa ni sika yan mwẹ. Ah? Ọmọ mwẹ, I wẹ owi wẹ mwẹ nọ, a ziẹn egbe vbọ. U tota ne u gha wẹ. Iye, ẹ wẹ ọdọ na kpa khan mẹ, imẹ wa vbe rre emwi ni kpa. Ẹhẹn. U wa rre emwi ne u kpa. U ke rre emwi ne u kpa khama mwẹ vbọ sunu. Iye, ukpokpa wa gba na, ne I ya rre owa ọdọ na, iran te kinu gba ne ọdafẹn mwẹ rhie obọ kan mwẹ. Ẹdẹ ne ọ wẹ ne I wa vbe rhie obọ kan mwẹ, ẹ rhunmwuda vbe eya fẹ ne ma mu ye owa, ọ wa gbun la owa. Ọdọ mwẹ hẹn hana wẹ irẹn te wẹ kpọghọ, ọ la yin orhiọn mwẹ. Ọ ghi ebe mwẹ. I dobọ rre ẹdẹ, do ghi rhunmwuda ọdafẹn ma ye ya ka wẹ nọ, ọ si ẹre rre. Iye sẹ ya e, ehu wa mu mwẹ. Ẹvbo vbe na hu ẹko ne unu gu mwẹ do na, u he he u ma mi gua kan na, ne u ye obọ kan mwẹ. Ẹ o, I ma mi gua kan, gbe ẹre owa. Iye, wa rrie owa, wa rrie ọna, ọna wa rre do ta, in fact, mọ ni mẹ na bu ẹguan ne ọ rre hẹn, wa miẹn. Vbọ fiọ, vbọ fiọ. Heu, ivbi ore na. Kẹ, gu mwẹ khama, iziengbe a mwẹ vbe owa ọdọ. Iziengbe vbe owa erha na ti tota ke erha. Uwa, a ziengbe emwi. Ẹdẹ ọ ya kpita ghẹ ẹguẹ yẹnyẹn na rrie obi. I mwẹ eke ne u na miẹn ọguẹ rhunmwuda mẹ ye vberriọ ni. Ọghọ mwẹ ni ladian yan owa rre, mẹ a mudia khẹ ọdafẹn. May Lord help us all. Mẹ a mudia. Saki. Ọ wa rhie ma wẹ emwi ne a bu okhuo. Ifo ghi a lẹ gate na ẹ? I mu imoto yo, I'm still going back now. Emwi ya ye ẹvbo wa, imu na wa bun bọ. Ya wẹ ẹmwẹ na, na mẹ rre do. Tota dia, let's go. Tota, ẹ ma bọ. U ghi a cool off with your husband wẹ. Vbene imẹ ne ọvbokhan uwẹ na ru owa. Ẹ o, uwẹ yi mẹ o, so ma gana ọvbokhan uwẹ a? No, you know that is not true, honey. One or two important talk with my man. Important indeed. Madam, you know what time we are? No, my one on one discussion. How dare you? Wẹ ne wẹ, wẹ ne ọ fẹ, ne ọ wia. Madam, wetin mo feel ma ye me say, we ni no wia be ba, ye ko fi me ma ki, me ko fi nia. Kele wa o. Ẹ o, a rhie ọdakha ni nuẹn, ne a guan, wẹ ne a guan vbe owa na. Ẹ i mọ. Lare vbe owa, lare vbe owa nọ. Uwa ki mu ẹdẹ uwa do kilo fi a. Lare. Bra, bra. Long time no see. Etuwa, wa koyọ, wa koyọ. Wa wan yọ na na dọvbe yọ. Wẹ mọ na. Sorry, sorry, wa ta lọ gbe. Oh, excuse me, please. Why go? My honorable, Dọmọsa. The great honorable Wadia. Dọmọ, dọmọ. Epa, ah, dọmọ o. La, epa, but some weeks ago I was with you now. Mẹ ma so wa, kẹkẹ vbe mẹ wo khan mẹ ni ani ma vbe. Ah, ẹ o, epa, ogie yi na la o, mẹ Dọmọsa. Ogie yi sa. I'll be with you in a, I'll be with you. Dọmọsa. Ya wa, ne wa ka tọmọ tọmọ, khan mẹ ne wẹ ghe nu kha ẹ. Ya sir. Dọmọsa. The great honorable. The great honorable. It's all right, tomorrow morning. First flight. Dọmọsa. Dọmọsa. Bros, bros. Bros, bros. Brother, I dey trip for you o. Oya, iwo sọ agba pa yi ma wa nian. Bros. It's nothing special. Ẹ o, ẹ o. Yeah, you have to link us. Wa ma odẹ. Wọn rhunmwuda, right from childhood, primary school. Ẹ ma kere gba, gba, gba khian. Senior, ọmwa kpa rọ nọ link ọmwa senior ẹ. Osa kpa ẹ ọ gie Oduwa. Ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ nẹ, he will favour you. No be lie. That is too tough. Brother. Gentlemen, excuse me again. Sabo yẹn wọ hin. You won't tell me that shit. I won't. I won't take that shit. 15 million naira wa ya wo contract nini. Ẹ i rhie nuẹn. You want that again for 3.5 million naira? I na rhie nuẹn. You are asking for another 1.5. Ọna ẹ gba ẹ. Eke na lọ ẹsẹ, lọ ẹsẹ. Don't give me that shit. Don't give me that shit. We shall see. Emwa eso a wa, oyan wa fi wa. And Jeremy, I'm sorry. That should be here for another day. Ẹ mi na mẹ ye na. Obi wẹ kunu ye million million na mẹ wẹ, kwa kere kere wẹ gba kan. One idiot ọkpa. This guy dey burst my head o. Ne phone mẹ ghi ya tu sẹ, ẹ ye 2 weeks. Erriọ ye when you are not useful to the world. And I mean, I go ye. Wẹ, wa ya. Brother, ẹ ta gbe. Ọmwa kparọ ne ọ mu phone ladian wẹ ne ọ call. Ena mwẹ ne ọ miẹn back. Ne ọ waste it. No, let's not deceive ourselves. Ọ ghi a call, a reason must to arọ. It must either be emotional, spiritual, mentally, physically, and otherwise. Otherwise, we're going to wepa. So, wa relax, my brother. Bros, get you explain, man. Emwi ya mu wọ o. Fún akẹgbọn ọmọ náà, o, fún amú ẹnẹ. Ghẹ o, ghe nọ ọgọguan. Inu ẹghẹ ẹ ọ ye na ne phone ne uwẹ i tu otu sẹ. Ne phone mẹ tu sẹ? Yes. Ọni mi, I ma wẹ, u gele bẹghe, a, ewu ẹmwẹ sẹ. E phone mama, ọ ma tu vbe ne uwẹ nodẹ. I, deghẹ phone ne uwẹ tu, dọmwa vbene ọ khẹ kọghọ ne uwẹ gberra, uwẹ nu mu ye owa ghẹ, uwẹ wa rrie. De ọ call mwẹ, ọ. All the same, phone mẹ tu, ọ wẹ ne ọ ma miẹn ne ọ call wẹ. That's another form of importance. Then one more you wa wẹ rrie. Wa ghe nian, igho gualọ, ọ na call ne ọ rrie nẹ. Mẹ gho zẹ, ẹdẹdẹ do kpọlọ. Ikọbọ, ẹ do kpọlọ ẹmwẹ. Deghẹ a wa tẹ vbe. Wa ghe banna do wẹ igho. Wa ghe some emotional problems, or wa ghe ọmọ ne ọ nẹ do si, we solve. Or wa ghe emwi ọvbehe ẹtin ye vbe a rọ sha o. Ẹhẹn. Marriage? U ta nẹ, u yi unu ta nẹ. Bros, bros, why? Wẹ vbọ ni? Wẹ vbọ ni? Vbene wa ta ban mẹ. No money, no woman. So, wẹ vbọ, wẹ na wa, do marriage, no wa money go. Do share, share, share. Gbela yan ye ko wẹ do si. I ma tama ba ye. Excuse me. My darling, my darling, Koyo. Koyo, my darling. No, you cannot wear. No, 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 by 6 p.m. I'll be at home. Me ala rowa. I'm in the middle of a board meeting right now. Meeting my wife, you know. Koyo, me asokwa, Koyo. Ọmọ. Gentlemen, I gotta go. Ọkàn mẹ kẹ mẹ nẹ wa. Ẹ miẹn wẹ, ọdọ yìí na miẹn wẹ, miẹn wẹ. O ghe guitar, understand? The other beer, Mama, you can. Oh, excuse me. Hello, who is this? Ẹgui, Ẹgui, I te wa mianmian. La Ẹgui. Vbene imẹ wa gu wẹ na, mẹ rre evba nẹ, I'll be there in a jiffy. Ma Koyo. Ẹ o, Unọma, Unọma. Ẹ o, dobọ ne uwẹ ghi rrie vbọ na, ọ ghe madam, ọ ghe jiffy. Madam is not running away. Ọrọ wa nia. Ah, ne uwẹ tie jiffy, but ọni mẹ rrie. Bros, ẹ wan ta wa gele wa ta. Ọ bẹghe ne iran call ẹre nian. Wa dey important to the society, a na call ẹre. Ẹ vbene ima na ye na kọkẹ for something. Wẹ, ye, wa talọ ba just talking. Wa celebrate your 70th birthday. Uwẹ, a tara de by property na ye wẹ. Uwẹ. I wish you the same. No, guys, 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 no, no. I wish you the same. No, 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 guys, guys, no, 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 guys, guys. Why you mad, oh, de gbẹn so na wahala. Ẹ wo mi a gha tọ ni nọ. It's all right. My firstborn son, Unọma wa tie. Iwẹso ẹn. Yeah. Wait, yes. Normal. What? Make yourself comfortable. Make yourself comfortable. No. Walter, Walter. Ah! Walter, sit down, sit down. Walter. Ah, ah. Yeah, yeah. One love, one. Well, bros, 3 hours. Ẹ ma ye fun na, ẹ ma ye ugbo mẹ. Oh, we on there. Ma, ma there. Oh, well. Yeah, yo. E mago ni, nọ sẹ a rre vbe odọ ọba. Mẹ ma rẹn ighẹ iran fian, fian, fian. Ọ wa siẹ. Wẹ tama mẹ mago, wẹ tama mẹ mago ya. Okay. Mẹ wẹ lele a di ma, ya gbọn mi lọ. It's okay, it's okay. Okay, okay, mago ni wa. Bros, owó bóyá kò sí ṣá. Wọ́n yé po yín. Darling, beat that. Anyway, we are just coping and manage. Oh, we are manager. Wow. Darling, I told you about my old time friend. Na him I work by his school. Ude, meet my wife. Samson. Darling, welcome, man. Unoma, Unoma, yeah, akpa wi mẹ, ọ wa rhie egbe okhuo na na, ẹkpo wa, a wa khian. Yeah, wẹ ghẹ ẹkpo wa, kpakpa ye gbegbe. Levba sẹ evba, ọ gha mẹ ọghẹ wa nọ. Ya wa lele ọni so ni san khian, I wa khiẹ vbe ẹvbo iwan, sikan wẹn. That is unreasonable. Gbe nọ ma. Wa sikan, wa sikan wẹn. Ohan, ẹ, ko ohan ya vbe. U winna. Igho ọre. Wọn. This is all right. No one is unreasonable here. You know what, tell me, tell me, darling. Ọwọ́ wọn na most. Ẹ tó dà fún ẹwẹ. Na there dem for talk say na there beauty win love. Na ta, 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 ta. So, man, when dem just dey tell you one of the o, because the scripture says, "He who does not work should not eat." Báwo ẹ tẹ́ máa ta? Ọmọ awú nẹgẹ e. Báwo ẹ tẹ́ máa ta àbúrò ẹ? Aha. Ọ ní ẹni. Ah, we tẹ́ máa ta ọkùnrin so. We are all correct anyway. We are correct. Wọ́n mú ìbúrọ̀sì. Those. It's all right. Make them comfortable, please. Get them some drinks. Okay. Hey, it's mustard, you want? No, we have some costly wine there. Ọ ni ma na, style you. It's all right. Wa yi vbe ru na. Kevin ni kema ya. Wẹ, antara, mẹ ko ya yi. Odẹ, you will never change. Mama, sorry. Mẹ nọ, ọse ne uwa gba khian nẹdẹ. Ya. U ya miẹn vbe fo nọ ba mẹ. A ru wọ rhie phone nọ bi mẹ ne uwẹ. So. Irẹn wẹ wa miẹn mẹ vbe nena o. You are now a married woman. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ i ru khin. Samson, I ho ne ima miẹn egbe. Vbe wa do ba mẹ, vbe wa mẹ, I ho ne ima miẹn egbe. Yeah, wa dee. Fian, fian, fian. Ah, wo wa yi. Hey, mama. Samson. Ewa wo. Oye. Bohia. Yo. Ẹhẹn, uwa wẹ ẹse ne u na rre. A wa, ẹ i do miẹn. So do I, that one do miẹn, wa tie vbe phone. Oh, you can't call her, but Oh, ma, la ro gun. Hello. Epa, ekene u ye ma rre egbe vbe owa. Mẹ rre ria, mẹ rre ria. Wa die owa ba, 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 ba na, ọ khian vbe sunu nian. Ọ khian sunu. Okpia ni vbe rre nẹ, okpia ni ọ rre ni, ọ vbe rre nẹ. Okay, mẹ dee na, mẹ dee na, mẹ dee na, mẹ rre ria. Ọ kọrẹ sa. Tẹgbẹtẹgbẹ, tẹgbẹtẹgbẹ, wa do rre, wa do rre, wa do rre, do a rhie evbare ne u ma yan. Ẹna, Imọki a ye ẹki, ẹ rrie owa. Wahala. Ah, Baba o. Hey. Vbe na vbe gu idobo na? Baba. Vbe na vbe gu idobo na? Ẹo. Ẹo, ọna ru efe nia. Ẹ tọ si wan nia. Ọna khu rre do me I do you. Ẹo, ẹ te do me I do you. Epa ẹre owa. Dọn, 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 a fi kẹkẹ ogia fa gie ogho. A ghi fi kẹkẹ vbe epa ẹre owa. Ẹo. Wa gie ọmọ owa na. Wa gie ọmọ owa na. Ha! Why the rest of mine? Wa miẹn, wa miẹn. Lare, ọ ye vbe dẹvbe gba nẹ vbe owa na. Ije yi vbe dẹvbe gba nẹ vbe owa na. La, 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 gie gba, evba ẹro e. Evba ẹro e. Ẹhẹn. Vbene wa nẹ, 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 wẹ evba ẹro e. U mu unu ẹki ne ọ hẹ kuẹ. A i miẹn ẹtin ni rhu uwẹ vbe. Erha uwẹ nana. Uwẹ ne mọta. Osanobua wa sha ti yan vberriọ na. U mẹ nẹ. Iran tua tama ẹghẹ erhunmwu na i do deba ruẹ ne erhunmwu. Ghe, ibo ka mẹ mo hia gbua, ti gbua, wẹ, ne u dan obọ bẹ. Iwinna rẹ. Hai. Etafia ye. A vbe etafia ni te ye. Vbe I ka gate do kan nọ sunu vbe owa. Etafia ye. Ya ne erhunmwu ẹfo. Etafia ye, etafia ye, wọ́n ti kàwé kàrò náà. Ba nuẹn. Are you mad? Wẹ ma bẹghe iran? Ibẹghe owọ ni. Owọ wẹ bẹghe a? Ọ sẹ ma bẹghe uwẹ. I ke tama ẹghẹ uwẹ ọkpa nẹ. Get out. Wẹ contract wẹ mu imọ bọrọ na. Do you know the contract mu imọ bọrọ na? Ọ ka mẹ a nonsense ma to na. Do we see it? I know why you are stupid. A phone you know. There you are. Woman, you are to. Silly thing. Pardon, sir. Pardon, sir. Epa, mẹ khian miẹn emwi ne ọ gbe uwẹ, ne imẹ ghẹ tama uwẹ. Emwi ne ọ khian gbe uwẹ ni, ne imẹ ma ta ni, ọ i gbe imẹ. Iye, epa, every time, madam ya ta wẹ, Samson, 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 I na wẹ, iya, mẹ ma rẹn ọmwa na tie Samson na. Kunu ẹ, lare vbe ọ lọghe uwẹ, ha? Ọtiọnrẹn okhuo imẹ ne kherhe, ẹ Samson a tie. Lare uwẹ wẹ ne ọvbokhan imẹ mwẹ peace vbe owa na. Epa, I ma wẹ ne ọvbokhan rẹn rriọ vbe owa, eni ta wẹ, urhuevo, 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 ọ ya te lele, ọ ta Samson, Samson, Samson. Emwi ne imẹ ya ta na, urhuevo, urhuevo, urhuevo ya ta. Ya nọ wẹ na egbe, mẹ gbe Samson, mẹ ghe ọ ya dee. Urhuevo ọ ya ta. Wẹ mẹ okpia owa na. Bọla, nene ọ ma zẹ nọ a, e gate na. Anyway, epa, e gate na te imẹ da yi vbene a da, I khian tile e gate na, a ma wẹ ọmwa na agbọn. Anyway, aro mwẹ eviva na ma he kan mwa vbe gate na, but ekhọe mwẹ miẹn ọmwa nẹ vbọ. The phone I get it come here. Yes, sir. Me. Sure? Okay, sir. I declare to you. Kẹkẹ ne u ya miẹn wẹ, ọmwa la wa, ọ yọrọ kpa sunu ọmwa kẹkẹ, u tie mwẹ. Ya kha hẹ. Uwẹ ne tama ọga wẹ. Hello. Epa dọmọ o. Vbe ọ vbe khin na? Epa, iran vbe de nian, iran vbe de nian, iran vbe de nian, epa. U vbe suẹn nẹ. Epa, na ọ ghi suẹn nẹ. Ẹ o, na ọ ghi suẹn nẹ, epa. Epa, irẹn madam ta wẹ ne iran vbe a de vbe akhuẹ. A vbe dee na. Hey. Epa. Epa, okpia nọ rre Bible ni. Ne ọ wa gbe agha, ne ọ wa gbe agha ni. Te wa ka bọ tan. I ma wa mwẹ ẹtin, ẹtin wa guẹ ẹre. Ọvbokhan na do mu ye kua wẹ. Ọ mu ye kua wẹ. Ọ na zọ eto kua, zọ eto kua, ẹtiẹn na fo. Epa vbe a tie ẹre, vbe a tie epa. Okay, Samson. Ẹhẹn! Ugbẹn, ọ wa nọ zẹ. Vbene ọ ghi ye na na. Epa. Ya ye ẹre ota nẹ. A wa wa, ya iguto ghe. Do vbe ne u vba khuẹ. Ya wẹ ne a die owa. Ọ wa ma vberriọ. Sokpan irẹn rẹn wẹ mẹ travel na mẹ ghi dee nian. Eo, evba ni ma na get ẹre. Evba ni obọ na wa vba ẹre. Wẹ wa, epa wẹ show, wẹ na wẹ show. Ya yi okhian, ọnọna yọn wẹ, ọ yọn wẹ obọ, ọ na fi, ọnọna. Iji, ọkọ, ọkọ, epa i dọghe o. Epa fian. Wa ghe epa o. Ọdọ na de pet yọ na, pet na de ba sha. Ah. Hey! A guest room ẹ wu choose. Ma do a du ose na na, kpa yo wa wẹrẹ, ọdọ ni mu mẹ rre. Isan na gẹ, ya ye mobọ. Ya ye mobọ. Ya resign na Europe, but one condition. Wa họn rẹ la wa na ẹ. Save all this nonsense explanation for another day. Resign, man. U to ghe, eva na to ghe. Ọvbokhan wẹ khin, ne I na ọvbokhan wẹ ni, ọ khin ne irẹn vbene u ya la owa ladian vbe owa na. In my house. Vbene ọ ya la owa la owa na, ya mu bi you o. Ọ ma sobọ vbe de ya ghẹ. Stay there. Diama. Mẹ a tobọ mẹ yo. Okpia na nọ mama na nọ do a hin ọkhan mwẹ na nọ rhie pleasure nẹ. Wẹ wa mọ ọda. Wẹ ta ma na na. Yes, sir. Ready. Yes, sir. Wẹ na, irẹn wọ zẹ vbe khian bọ, da nọ khian wuyi. Wa miẹn o. Isẹ o, isẹ, ọguọmwadia khian wuyi, ọguọmwadia Osa, ọguọmwadia Osa ni khian wuyi. Ghẹ, igue ne uwẹ lẹ na ni, ọ wẹ khian gha rrie. Igue ne u khian wuyi, wa miẹn o. Irẹn wọ zẹ vbe khian, wọ zẹ vbe khian. Okay, uwẹ vbe orhiọn uwẹ gbe adi wara. Uwẹ ye vbe orhiọn uwẹ gbe adi wara, ge pa rre gba, pa rre gba. Gu mwẹ ni, ku wẹ kere ne pa vbe gbe ban. Epa wẹ ne a ghẹ ne ge ọ pa ladian. Gu mwẹ vba, ẹ wo bi. Ya wo ta. No wa. Who is that? Mama. Ani hin na ye? Kilo wa ma kilo la wa. Mama. Samson. Wo ima ge Samson ati we. Ah? Vbe ta, ọni eni ne u ya ru ivo ne u ya wa mẹ rẹ. Mẹ ivo. Mẹ gha lovbiẹ ke amẹ rẹ. Unu ma mẹ. Samson, ẹbọ rre cupboard ọgha. Yeah, unu ma. Unu ma, you are play with her, wetin try ya o. Ẹbọ rre wẹ cupboard ọgha. Yeah. Ẹgbẹ. Ẹgbẹ. Ẹbọ rre wẹ cupboard ọgha. Ẹmẹ. Unu ma se mi ẹ. Ah. Odẹ, ẹ wọ rre cupboard ọgha. Ya, ma vbe wẹ gba rre vbe ipi pa lọ ma wẹ a ya tẹ cupboard. Ah. Odẹ, one man dey inside my wife cupboard. Eh? Okpia abi ofẹn? One man dey there. Ọ ma fi wẹ gia, wẹ ma ghe. Eba, ọ ma ladian. Samson, wọ bu wana. As you can see, mẹ vbe owa, ẹ ọ gba di emwa na. That does not answer my question. Only what I know where. Don't trivialize this issue. Ẹ i kuma ye emwa na na. Iran ke so bọba ke ya rrie rre. Ugbẹn vbe ne I gbe a gbu ẹ, papa. Vbene I gba gu ẹre guan, resign na yọ. Mẹ a resign na nugbẹ, but on one condition. Samson, you get as you want. This is my house. U mẹ right nọ ya tama vberriọ. U ma na resign na yọ mwa obọ na. Resign na yọ mwa obọ, otherwise. Otherwise what? But me sunu. Hey, he's about to lose his fiery fullness on all of us. U hiẹ sẹ te wa mu ọghe ba mwẹ, ne u wẹ ne wa miẹn obọ vberriọ ni. Ẹ hiẹ te sunu, vbe ne ima ru. U ma na resign na, none of us will leave here alive. Ah! So shall it be. Ọmọ ma vberriọ. Epa, ẹ sunu vberriọ o. Epa, de madam wa wu, gie wa wu. Kakabọ. Wẹ miẹn obọ ya wu, Osanobua khian miẹn ghẹ, miẹn ẹtin, ne ọ rhie ba ẹtin ne ẹtin, ẹ kakabọ ta. U vbe kere miẹn igho, mu ya di imoto, wẹ di imoto mu ne imẹ, mu a rrie igue, ne ẹ si igue ya ka miẹn wẹ, ọ wa wu imẹ winna lele, ọ di imoto na ne imẹ. Keep quiet! Gunu ẹ. E boy na na, ọ zuọ ne ọ zuọ, zuọ, wa gele, gele nọ. Vbe ya zuọ ẹ? Epa, ya zuọ o, ya zuọ. Epa, wẹ kie ẹre, wẹ bọ kie ẹre. Saki. Sir. Te I wa mianmian. Kie oro na ni. U gha dare guẹghe! U na dare guẹghe! Epa, ma dare o. Baba re. Sẹ. Baba re. Hey, what a movie. Pardon, pardon. Eh? Wẹ ma ru wẹ ladian? Lahọ, please. Ọ zuọ na ya mwẹ khian. In fact, ẹ i ban ke ta na khuẹ. Now I have seen the reason why. Please, a beautiful woman, this responsible woman, if you worry, I could have believed this fool. Huh? Wa mi contract nọ ya mwẹ miss vbene wa gu ẹgbọn banana. Ne I ya die banana, chasing shadows. Na mu ẹmwẹ mwẹ. Lahọ. Wẹ ndo ya bọ wẹ, ya bọ wẹ. Lahọ, lahọ. Awa. Please, ẹ ka yin ọkpa. Unoma, don't risk your marriage. Ọ zuọ, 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 zuọ nana. Ọ zuọ ne ọ khuọkhua ẹbẹ, ẹbẹ na. Iya, epa. Wa nọ, wa nọ, wa nọ, wa nọ na hin. Wa nọ. Ẹmwẹ Ọba. Wonder shall never end. Ewo, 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 ewo. See, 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 see. See, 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 see. Mama, wẹ vbene egbe wa yọn, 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 yọn na na. Wa ya lele, wẹ do ya wa be ni ku. Unoma. A na khin. A housekeeper, a meter. Iran wa rre the other compound for a long time, iran wa travel. You always gele wa travel. The man say, "You are a man, be a man, be a man." Ota, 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 come, ota, come, come. Wo, ọsunu, ọsunu, akpọnmwẹ Osanobua vbe, Osanobua vbe zọ vbe. Epa, ọ ye mwẹ soso ne ba gia ya ghẹ. Wẹ, ya ghẹ. Wọ. Wọ, sẹ, come. I will be fine, I will be fine. I will be fine, I will be fine. Epa, dọmọ. Ẹmwẹ eso ne ọ ya wẹ, moto jam madam. Iye. Ẹ, moto jam wa wu. Ogie, ogie, ota nẹ. Ogie, ota nẹ, ota nẹ, ota nẹ, ota nẹ. Wọ, don't do this to yourself, eh? Eh, I rre emwa. I rre emwa. Eh? A tie ẹre na. The air now. The air na Friday, 22 June. No? Friday, 22 June. A day Friday. Yes, a day Friday. Wa ka te padi odọ ni. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Padi ya gari. Usuọ. Usuọ. Uwẹ yo 30 minutes aku. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ota, okay. Ota. Unoma. Ota, ota. Unoma. Unoma. Hey!